Pesalome ya bosome a robongwe le borobedi. Mogolodi wa badumedi le moatlhodi wa lefatshe. Pesalome. Opelela Morena sefela se sešwa, gonne o dirile dilo tse di gakgamatsang. O fenya ka seatla se se jang, e bong ka letsogo la gagwe le le boitshepo. Morena o utlwaditse pholoso ya gagwe, a senolela matlho a ditšhaba tshiamo ya gagwe. O gopotse bopelontle jwa gagwe le boikanyo jwa gagwe mo Baiseraeleng. Dikhutlo tsotlhe tsa lefatshe di bone pholoso ya Modimo wa rona. Dudueletsang Morena lona ba lefatshe lotlhe. Ponyegang, lo ipele, lo opele. Opelela Morena ka katara le mantswe a kopelo. Duduetsang ka diphala le tumo a dinaka fa pele ga Morena yo e leng kgosi. A lewatle le gwase le tse di tletseng mo go lone, le lefatshe le ba ba agileng mo go lone. A dinoka di ope diatla le dithaba di pate ka maipelo fa pele ga Morena. Gonne o etla go atlhola lefatshe. O tla tlhola lefatshe ka tshiamo le batho ka tshwanelo.